Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта диверсион развӕдсгарӕн батальоны командир Остъаты Руслан Скиф ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн сӕ батальоныл ӕртӕ азы сыххӕсты цытӕн. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ мӕхи номӕй уын арфӕ кӕнын ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Батальон Алани ӕртӕ азы дӕргъы йӕхи равдыста куыд бӕрзонд профессионалон ӕмӕ хӕстхъом дӕлхай, афтӕ. Кадимӕ ххӕст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы цымыдистӕ бахъахъхъӕныны ахсджиаг хӕс. Уӕ хъӕбатырдзинад цӕвиттойнаг уыдзӕн фӕлтӕртӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ хисӕрмагонд царды ӕмӕ службӕйы, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз фырт, ӕфсымӕр, фыд ӕмӕ адӕймаг. Куыд поэт, афтӕ та йӕ ном цӕрӕнбонтӕм фыст ӕрцыд ирон литературӕйы историйы. Икъаты Владимиры рухс ном ссарыны нысанӕн Терегуаны культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл. Иннӕ уазджытимӕ изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Терегуаны культурӕйы хӕдзары кусджытӕ бацӕттӕ кодтой зынгӕ ирон поэт, публицист, журналист, ӕхсӕнадон кусӕг, национ сӕрибардзинады хайадисӕг Икъаты Владимиры мысӕн изӕр. Мадзалы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хорз адӕймагӕн, хъыгагӕн, бирӕ цӕрын нӕ бантыст, амард фӕндзай цыппараздзыдӕй. Фӕлӕ йӕ ном цӕрӕнбонтӕм фыст ӕрцыд ирон литературӕйы историйы. Кӕстӕр фӕлтӕр сӕххӕст кодтой куыд поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ ма ӕндӕр фысджыты уацмыстӕ дӕр. Ӕз агурын фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн скиф кӕнӕ алан. Мӕ зӕрдӕ хатт мӕхиуыл дӕр фӕхуды, Цы хуызы сын ӕз бахъӕуын сӕ фарн. Сабыр адӕм нывонд нӕ сӕртӕ. Зӕгъон мӕ уды рисӕргом, Фыццагау нал хъуысы мӕ зарын, Ӕнкъардӕй арвитын мӕ бон. Фыццаг дӕ фыдыбӕстӕ уарз, Ирон дзырд макуы ныууадз рухы, Дӕхи, дӕ адӕмы ныхас, Сӕ куысты уа ӕви сӕ тохы. Милые, добрые взрослые, отмените войну, А я разноцветными звездами украшу для вас весну. Мысӕн изӕрмӕ ӕрбахуыдтой Икъаты Владимиры хо Анусийы, йӕ чызг Мадинӕйы ӕмӕ йӕ фырт Владимиры. Уыдон сӕ раныхӕсты банысан кодтой, зӕгъгӕ сын зын у ӕввахс адӕймагыл дзурын, фӕлӕ уый уыд хорз фырт, ӕфсымӕр, фыд ӕмӕ адӕймаг. Уыд йӕ адӕмы патриот. Володя уыдис ахӕм лӕппу. Ӕрмӕст мадмӕ фыдӕн нӕ уыди. Хъӕбултӕн дӕр уыдис, хотӕн, ӕфсымӕртӕн, хъӕубӕстӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма ацы тӕккӕ ӕз ахӕм никӕуал зонын, афтӕ ӕвзӕр дӕр макӕмӕн фӕкӕсӕд, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйыл афтӕ баззади мӕ. Уый ис, мӕ фӕнды зӕрдиагӕй зӕгъын, мӕ Ирыстоны ахӕм кӕстӕртӕ цы хъомыл кӕнын. Мӕн цы лӕппутӕ ӕрбацыди, стихтӕ чи сахуыр кодта, уыдон байрӕзӕд, мӕ бахъомылӕд. Мӕ Валодяйы ном рох ма кӕнӕд, мӕ дзы Валодяйы хуызӕттӕ бирӕ цуайы. Хуыцау мын Хуыцау Куыд ныййарӕг уыди, диссаджы хорз ныййарӕг. Куыд адӕймаг уыди, тынг хорз адӕймаг, стыр патриот йӕ адӕмӕн. Мӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта рухс ном, адӕмы уарзондзинад мӕ тынг рӕсугъд поэзи. Ирыстоны алы къуымы дӕр скъолатӕ республикӕйы ӕмвӕзадыл, скъолаты ӕмвӕзадыл аразын байдайынц мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ, ахӕм поэтикон изӕртӕ. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, мӕ йӕ ном сӕфт нӕу Икъаты Владимирӕн. Йӕ ном у бӕрзонд, мӕ стыр бузныг уын, ахӕм мадзал кӕй ауагътат Икъаты Владимиры номыл. Икъаты Владимиры тыххӕй Серго рауагъта чиныг. Мӕ мусыг гыццыл лӕвар сарӕзта, мах дӕр бахаста мӕнӕй ме скъолайӕн уыцы лӕвар. Мӕ тынг дзӕбӕх чиныг куыд ын рацыдис Серго, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг. Икъаты Владимир бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, ӕрмӕст йӕ роман «Хемордзӕ исчи кӕуылтыл у», ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст ацы уацмыс куы ныффыстаид, уӕддӕр уыдаид хорз фыссӕг. Бирӕ фыста сывӕллӕттӕн дӕр, сабитӕн йӕ фыццаг чиныг «Уалдзӕг» рухс федта 1974 азы. Стӕй сын уый фӕстӕ та балӕвар кодта «Кӕсаджы фыд», «Булӕмӕргъы зарӕг», «Хуры тынтӕ» ӕмӕ ӕндӕртӕ. 15 азы та куыста Библийы Ног Фӕдзӕхсты тӕлмацыл ӕмӕ йӕ дзырдуатыл дӕр. Уӕ, мӕ чысыл хуртӕ, рӕзинаг хъӕбултӕ, байрӕзат. Фӕцӕрӕм, цинтӕ нын фӕхӕссӕд. Кады сбӕгънӕг кӕрдӕг хус, доны стӕнӕг ком ныхъхъус, мыртгӕ рындзӕй дары сырх, хус сыфтӕртӕ дардыл пырх, нарой хъызтӕй мӕргъты зард, атахтысты хъармӕ дард. Бӕрзонд хохау лӕууы Къоста нӕ разы, Ирыстонӕй дун-дунетӕм кӕсы. Йӕ цӕсгомыл сӕууон хуры тын хъазы, Сӕууон хурау ыл алчидӕр тыхсы. Владимир ахуыр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, стӕй та Хъазахстаны. Уыд иттӕг хорз журналист, бирӕ азты фӕкуыста газет «Советон Ирыстоны» дӕр. Йӕ царды ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл ын ӕрдзырдтой лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдон. Нӕуӕдзӕм азты Советон хицауад куы ныппырх ис ӕмӕ йын тых куы нӕуал уыдис, Хуссар Ирыстон ӕрхъулайы ахӕсты куы бахаудта, уӕд бирӕ чидӕртӕ нырма дызӕрдыг кодтой, зӕгъгӕ, уый та куыд мӕ хуызӕн хъомысджын паддзахад ныппырх уа, тыхсгӕ ма кӕнут, мӕнӕ йӕ къахыл слӕудзӕн ногӕй, фӕлӕ уыдон уыдысты ныфсы ныхӕстӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ интеллигенци фӕтарстысты. Дыгъуырццӕгы бафтыдысты, зӕгъгӕ, уӕд та ма ӕцӕгӕй нӕ ныппырх ис кӕнӕ къухыл слӕууыди, ӕмӕ тасӕй нӕ рахызтысты ӕддӕмӕ. Валодя йӕхӕдӕг Сырх фӕзуаты Мӕскуыйы Кремлы размӕ ӕххормагдзинад расидтис, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дуне ӕркӕсын кӕна Ирыстонмӕ, знаг куыд лӕбуры, куыд ӕргӕвды ӕнаххосӕй, уыдӕттӕм. Ӕмӕ уыцы хъару кӕцы лӕджы уӕнгты басӕвдзӕнис, комкоммӕ зӕгъӕм абон дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг лӕгӕй-лӕгмӕ хорз зыдтон Валодяйы. Йӕ фырт дӕр Владимир хуыйны, Владимир Владимирович. Ӕмӕ уый нырма къаннӕг уыди, ӕртындӕс ӕмӕ нӕ цыдис. Фӕлӕ ӕз уыдтон, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр йӕ разы лӕууӕг хистӕр кардзыд кары адӕймаджы куы уына, мӕнӕ патриотикон миниуджытимӕ, уӕд кӕстӕр дӕр уымӕ гӕсгӕ хъомыл кӕны. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ӕмӕ районы культурӕйы кусджытӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы мах нӕ кӕстӕртӕн амонӕм, чи уыдысты Икъаты Владимир ӕмӕ уый хуызӕн стыр гоймӕгтӕ. Ӕрдзурӕм сын, цы лӕггӕдты бацыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕмӕ адӕмӕн. Рашы рӕсугъд мадзал чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта, уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъон. Нӕ сывӕллӕттӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъон. Абон мах уыдонӕн куы нӕ уынӕм, махӕн нӕ Ирыстоны хорздзинадыл чи тыхстимӕ чи архайдта, ӕфсадӕмы номмӕ сын кад куы нӕ журӕм, уӕд цӕуыл нӕ Ирыстонӕн дӕр йӕ ном афтӕ фесӕфти. Нӕ мах куы журӕм, ахӕм хъӕбатыр лӕппутӕ, ахӕм кадджын адӕм абон нӕ Ирыстонӕн хорзӕй сарӕзтой. Адон махтӕ хъӕутӕн куывдисӕнмӕ сын куы журӕм, уӕд уыдон дӕр сомбон нӕ Ирыстонӕн йӕ ном, йӕ кад афтӕ размӕ кӕнджысты. Икъаты Мадинӕйы аивадон куысты фӕрцы поэты уацмыстӕй бирӕтӕм фыст ӕрцыд музыкӕ. Владимир йӕ фӕстӕ йӕ адӕмӕн ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ ӕмӕ йӕ кады ном. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Не мбӕстӕгтӕй Фыдыбӕстон хӕсты фашизмыл фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоны хсӕн уыдысты Ортъеуы хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Бирӕтӕ дзы систы Советон Цӕдисы хъайтартӕ. Сӕ иу Цоциты Вася. Фыдыбӕстон хӕсты кӕд бирӕ адӕм бабын, уӕддӕр сӕ рухс нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты цӕргӕйӕ. Сӕ кадӕн Ортъеуы хъӕуы дӕр ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ фӕуазӕг ацы хъӕумӕ. Уӕлахиздзау салдат дардмӕ фӕлгӕсы Цхинвалы районы Ортъеуы хъӕусӕрӕй. Уым цырт ӕвӕрд ӕрцыд 1970 азы, ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕ уыд. Советон Цӕдисы хъайтартӕй сӕ иу Цоциты Вася уыд ацы комбӕстӕй. Легендарон тӕхӕгӕн йе стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕнустӕм никуы ферох уыдзысты ирон адӕмӕй. Ацы цырты сӕвӕрыныл стыр куыст бакодта уацхӕссӕг Годжыцаты Ясон. Уый уыд стыр цины ӕмӕ хъыджы бӕрӕгбон ӕгас комбӕстӕн дӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй сын сӕ ном сӕнусон кодтаиккой. Мӕ къухдариуӕггӕнӕгӕй равзӕрстой Гуырцаты Ясон. Ясон уыдис газет Советон Ирыстоны уацхӕссӕг. Уый тынг батыхстис ӕмӕ ӕртымбыл кодта уырдыг комбӕстӕй фӕсивӕдӕй ӕхсой фӕрӕзтӕ. Кӕмӕн йӕ бон цас уыд, уыйас лӕвӕрдта. Ӕмӕ мӕн уыцы цырт сарӕзтой. Все-таки орыстуй нӕ зонун, фӕлӕ сис. Кӕсалзодуй. Мин форосада вдвоем азы. Все-таки орыстуй нӕ зонун, фӕлӕ сис самадта. Кокойты Юскай фырт Лёва. Ӕз ӕм мӕхӕдӕг дуртӕ лӕвӕрдтон, уый та амайгӕ кодта. Загътон, афтӕмӕй Гуырысаты Къола сӕрдӕмбал сыхуынди нал зоны, фӕлӕ уый сырты размӕ бацыдис. Мӕ ахӕм диссаджы хъарджытӕ бакодта, ӕмӕ адӕм сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй кодтой кӕугӕ. Уырдӕм комӕй хӕстмӕ афӕндараст 154 нӕлгоймаджы, уыдонӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхт 104. Сӕ нӕмттӕ иууылдӕр фыст ӕрцыдысты цырты сисыл. Фӕлӕ Вассо сӕрыгасӕй рыздӕхтис фӕстӕмӕ. Йӕ хо Къотъуса куыд зыдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ гадзрахатӕй рацыдысты, ныффыстам Шули, дам, ныффыс. Мӕнӕ ныффыста Шули, мӕ уый тыххӕй не хӕдтӕхӕг цыдӕр сарӕзтой ӕмӕ ӕрхаудтам ӕви адыл бабын ис. Уырдӕм хъӕуӕй цалдӕр лӕппуйы бахаудта уацары дӕр, бавзӕрстой уацайраджы зындзинӕдтӕ. Уыдонӕй сӕ иу уыдис Уӕлӕусырон ныгӕд Сылборты Георги, Локоты Харитон, Схуырбаты Петро, Куысмӕсты Шокри. Ӕлборты Георги афтӕ дзырдта, кусын, дам, нӕ кодтой шахты, мӕ, дам, нын ӕрмӕст кӕрдзын нӕ лӕвӕрдтой. Кӕрдзын, дам, нын нӕ лӕвӕрдтой. Ӕрмӕст, дам, нын хурмӕ зиллаччы ӕхсӕнӕн та нӕ джиппы ныккодтой, мӕ, дам, иходо хордтам, кӕрдзын, дам, нын нӕ лӕвӕрдтой. Мӕ, дам, афтӕмӕй кусын кодтой, хӕцӕнгӕрзтӕ, дам, нӕ цуры лӕууыдысты. Фӕлӕ куыд сын бантыстис удгосӕй рыздӕхӕн. Бирӕтӕ дзы цӕрӕнбонтӕм баззадысты уынгцухтӕй, фӕлӕ уӕддӕр стыр пайда хастой фӕсхӕсты цардмӕ. Куыд зӕгъӕм, Къӕбулты Уасу, Гуырцаты Артем, Соситы Соло, Соситы Александр, Гуысмӕзты Алекси, Хъуылымбегты Бессарион ӕмӕ Готайды Гена. Хъӕуы ис ахӕм бинонтӕ дӕр, кӕцытӕн Стыр Фыдыбӕстон хӕсты баззад цалдӕргай хъӕбултӕ, сӕ цардбӕллон кӕстӕртӕй баззадысты афтидӕй. Ахӕм Гуырцаты Къолайӕн ӕртӕ лӕппуйы уыдис ӕмӕ ӕртӕ дӕр норрыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Гуыбылӕйтты дыууӕ ӕфсымӕры Антъонмӕ Гришо, уыдон дӕр акодтой мӕ фесӕфтысты. Ахӕмтӕ дзы бирӕ уыдис, фӕлӕ се ппӕт байрох и. Уыдис ахӕмтӕ, кӕцытӕн куырдуаты уыдис, хъуымӕусы рӕстӕджы чындзӕхсӕвтӕ дӕр скодтаиккой. Уыдонӕй иу Готайты Иваны фырт Зобе. Уый хъуымӕусы къуыри чындзӕхсӕв скодтаид, нӕ кодтой мӕ баззадис тохы быдыры нал рыздӕхтис. Цырты фарсмӕ ӕвӕрд ӕрцыд ноджыдӕр ма иу цырт. Уый та у, ацы хъӕбатырты сӕрибардзинадыл тох чи адарддӕр кодта, уыдоны. Гуырдзиаг ирон хӕсты рӕстӕджы хъӕуы фӕсивӕдӕй чи фӕмард, уыдоны номарынӕн. Кӕд хъӕу бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, бирӕ фыдбылызты сӕрты йӕ бахъуыд ахизын, уӕддӕр советтон рӕстӕджы уыд иууыл раззагондӕр хъӕутӕй сӕ иу. Ныр дӕр ма дзы цӕры цалдӕр хӕдзары, сӕ хъус дарынц цыртытӕм ӕмӕ нӕ рох кӕнынц сӕ хъайтарты рухс нӕмттӕ. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы администрацийы хъӕппӕрисӕй ӕфснайд ӕрцыд районы парк ӕмӕ стадионы аллейӕйы территоритӕ. Алыгъуызон бронӕй ма асыгъдӕг кодтой поселочы сӕйраг уынгтӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы та скъоладзаутӕ ӕмӕ районы цӕрджытӕ хайад райсдзысты иумиаг зиуы. Ахӕм ӕфснайӕн зиутӕ расидын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕрмӕст сыгъдӕгдзинадыл дзурӕг не сты, фӕлӕ ма иумиаг архайд ӕнгом кӕны адӕмы дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕрзаудӕн акци Украинӕйы фӕмардуӕвӕг хъайтарты бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн ансамбль «Сӕрмӕт» ӕмӕ ирон кусынц цымыдисон концертон программӕ бацӕттӕ кӕныныл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕ репертуар хъӕздыг уыдзӕнис куыд ирон, афтӕ ӕндӕр нациты кӕфтытӕй дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Уттаты Алёнӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбльтӕ «Сӕрмӕт» ӕмӕ «Ирон» сӕхи цӕттӕ кӕнынц хӕрзаудӕн концерт раттынмӕ. Акци уагъд цӕудзӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Алкӕуыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног хӕсдзыстӕм, хъыгагӕн, фӕлӕ куыд нӕ бон у, афтӕ фылдӕр сывӕллон кӕмӕн ис, уыдонӕн нӕ фӕнды фӕкӕсын ӕмӕ баххуыс кӕнын. Ансамбль Иронимӕ ма ахӕм хъуыдымӕ сырӕзтӕм, баххуыс кӕнӕн ӕмӕ нӕ кафтӕй, нӕ аивадӕй куыд нӕ бон суыдзӕнис, афтӕ фӕкӕсдзыстӕм ацы бинонтӕм. Ансамбльты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ активонӕй ӕмӕ уӕлдай бӕрнонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц концертон программӕмӕ. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ концерт уыдзӕн цымыдисон, ӕххӕст кӕндзысты куыд ирон, афтӕ Кавказы алы адӕмты кӕфтытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд бакусдзыстӕм, тынг рӕсугъд номертӕ фенын кӕндзыстӕм. Ӕрбацӕут, бакӕсут концертмӕ ӕмӕ фӕкӕсӕм уыцы бинонтӕм. Билеттӕ фӕлвардзыстӕм къухӕй къухмӕ дӕр раттын, къассайы, театры кассамӕ дӕр дзы бахӕсдзыстӕм. Иу билет кӕндзӕнис 500 сомы ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуут. Концерт уагъд цӕудзӕн сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Оттаты Алена, Бязырты Стелла, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ саст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ саст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ саст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ саст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.